Aiwa biba. Biba. Wa. Dee nɛr nhiam dee yɛ kam kuäär Doctor Machar. Yodu dabar gidiya, dabar gidiya. Ɛn dabar gidiya. Moc daw banaŋ. Ɛn chairman kä SSOA. A title la kä jiɛc, kä Brigadier General, kä käp Greater Lɔw kɛɛliw, kä party SSOA. Kɛ cäŋ kä 27, ca warɛgak ca gɔr ca kam leadership mi la dua̱a̱c IO, ca kam gɛt mi la gɛt IO. Ɛ ɣöö kɛ cäŋ 27, ɛ wä ni kɛ cäŋ ɛmɛ, guur mi la guur SSOA kɛɛliw, ca mat IO. Mi rɛwdɛ, dee brigade commander, kɛ division commander, kɛ sector commander, dee kɛ lath tɔ lɔac. Kɛ ɣöö mɛ ca warɛgak ca gɔr bä, ca ŋä receive ɛ gɔaa kɛn. Tɛth lɔac dämɛ nhiam kä indara. Tin jiay kɛ kä SSOA bɛ ŋä kä IO. Ba tuuk kɛ guamɛ tɔt ni wal ɣän officer kä Bilpam 2 kä IO. Diɛ ta colleagues ni ŋa̱c kɛ ŋä. Ɣän Bilpam 2 officer kä military. Cua bɛ jiɛɛn, cua bɛ ben kä SSOA a gua̱a̱th thia̱k ɛmɛ. Mɛ jiɛɛn kɛ nɛy ni kɛ cäŋ kä 26. Ci leadership ta SSOA kä Jubɛ cɛ bä raar kɛ decision mi lar jɛ ni ɣöö ba SSOA kɛɛliw ba mat kumɛ. Cakɔ nyuur gua̱thni ni ɣöö ci nɛy ti a ji̱ kum kɛ opposition. Word opposition a jɛn te ka IO, a jɛn te nɛy kɛ ɣöö ba kum mi te kä Jubɛ ba juɔc raar ban leadership dee gɛr. Mi ca wä na kä Kiir, ci nɛy lar ni ɣöö ci nɛy rɛ bi mat Kiir. Kɛ kɔn opposition ba kɔ man raar IO, ni ŋot juɔc nɛy regime te kä Jubɛ kɛɛl kɛ IO. Viva! Viva! Kä pari ti täŋä nɛmɛ jɛ warɛgak. Kä guur mɛ jäl ŋä. Takɛ guur mi 121. Kä Greater Lɔw. Takɛ colonel kä Laŋken, cɔal i̱ Cuɔt Nyuur Wɛ̈, takɛ colonel kɛɛl wanɛ mɛ, kɛ magadamin, kɛ junior officers. Ti ci ben kä ŋa, ka kä parit. Bä thop kä kumä. Min dee lar tin juɔc kɛ nɛy, la cɛ ti ŋuan ci tuɔɔk kä leadership mi la duŋ SSOA. Ca warɛgak ti ŋuan, ca kɔn bä, ca Nasir bä, ci kɛn mi la cɔal condemnation, ci kɛn la lät. Kä nakɛ cap la cap kɔ, la cap Nuääri, kiɛ cap Junub. Tin kɔn tin thil mi ŋäc kɛn kä mi tɛ̈rkɛ. La nɛy a gɔr piny, mi yɛ gɔ̱a̱r kɛ nhial ɛn ɣöö warɛgak ɛmɔ luɔ̱c jɛ. Ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ca gɔ̱r. Ba ca yɛ la luɔ̱c kɛ. Ci nɛy guic ɛn ɣöö ca kɔn, ca nɛy bi luɔ̱ŋ na̱ŋ kɔn diaal. Bi ram mi kua guic kɛ lɔcdɛ ɣöö bɛ ram mani. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ na jiäk kä ca car. Bi ram mi lar jɛ ɣöö mi la̱t kɛ na jiäk, ba nɛy loc kɛ ta̱a̱n la̱t kɛ na jiäk jɛ. Ci nɛy lar bakɛ rɔ mat jɛ. Bakɔ wä loc kɛɛl mi la̱t kɛ na jiäk jɛ. A jɛn kɛɛl mi ci nɛy lo̱o̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci na rɔ bi mat kumɛ kä ca ti la̱tkɛ. Cakɛ läth gua̱thnikiɛn. A duɔ̱p kɛɛl kä kɔ mi bä nɛy ɛn walɛ kɛ jɛ. Kä parit la parida. Ni kɛ cäŋ kä 27 tɛ wanɛ mɛ guuwäda tha̱a̱ndɛ. Ja gua̱thni kɔŋ tha̱a̱ndɛ diɛ wee ja kɔn kɛɛl ɛn wanɛ mɛ. Ɛ tɛmɛ ni ɛ walɛ bikɛ te kä muksuliyɛ, brigade commander, General Thorgang. Bikɛ wä kä muksuliyɛ dɛ. Cikɛ bi ŋot kɛ ta̱a̱n tekɛ a la SSOA. Mi wi̱i̱ wec jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ biɛ ŋa̱c ɔ raandan. Cɛ lɛ ŋot ran SSOA. Tekɛ SSOA mi tɔt mi ci duɔth. Cakɔ duɔl kɛ duɔl diɔk SSOA mɔ bä. Ani kä kum la leadership kä jesh wanɛ mɛ. Dee go̱o̱r ɣöö bakä nyɔk kɛ thiec. Bikɛ nɛy ti bar mat kɔn kiɛ cikɛ agree kɛ ruac ca lat ɛ kumɛ nhial. Ba lar kɔn kɛ objective dan ɛ kɛl. Jɛ ruac deŋ dee nyɔk kɛ lat. Ɛ tɛmɛ ni ɛ walɛ. Cä ben kä gɛ̈t nɛmɛ mɛ ca nhɔk ɛ kumɛ a i̱ ɣöö i̱ ba lat. Kɛn ca go̱o̱r ɣöö bä jiɛɛn ɛ walɛ bä wä nath inɔ. Ɣän ready kɛ ɣöö bä wä. Viva! Viva! Moc viva! Viva! Jɛ ruac in dɔ̱ŋ dee lat, kä muksuliyɛ dakɛ li̱w walɛ ca kɔ kam brigade 3. Ca wä pinydɛ ci nɛy bi ŋot ala SSOA. Ram mi ŋot la SSOA bia kuoth thiec. Ti nɛy kɛ umbrella naŋ diɔ̱k rɛy county. Umbrella na rɛw ca rɔ mat rɛy ci dɔth ni umbrella kɛl raar mi cɔal i̱ thum kä ruaadɛ. Te nɛy kɛ umbrella mi cɔal FDC kɛ Lɛw Caŋ tɛkɛ naath wanɛmɛ kɛ NDM tɛ wi̱c wanɛmɛ. Mäni dee ni kɛ tekɛ thi̱n. Kɛn guun nɔmɔ kɛɛliw cɛ rɔ mat ci dɔth ni thum kä ruaadɛ raar. Cɛ rɔ mat kui̱ mɛ kä kɛn Greater Lɔw kɛɛliw kɔn ta̱a̱ŋ diɔ̱k diaal. Jɛ ruac dɔ̱ŋ dee lat kɛ cäŋ walɛ mɛ. Banɛ nyin kɔn lat kɛɛl a wä nhiam. Ani jɛn dee lat i̱ ɣöö thank you. Kɛ ɣöö ciaŋ receive kä ca ben. Kä kumɛ Junub, tɛmɛ ni walɛ ci thilɛ ɣöö dee mi cɔal i̱ dee kumɛ mi cɔal i̱ SSOA piny ɛ nyɔk kä gɔrɔn rɛy lɔɔkä. Dee in ci dɔth rɛy lɔɔkä kɛ li̱w in walɛ ɛ dee SPLM-IO. Thilɛ ɣöö dee mi cɔal i̱ dee SSOA mi ŋot rɛy lɔɔkä. Dee lar kum Junub ɣöö thilɛ SSOA mi ŋot rɛy lɔɔkä mi cɔal i̱ dee SSOA. Dee mi ŋot rɛy lɔɔkä kä ɛ dee mi te gua̱a̱r ɛ gölä. A tɛmɛ ni walɛ kɛ leadership takɛ Biey State ba kɔ thiec. Jɛ riet dɔ̱ŋ dee lar. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Amulei! Lo! Jambon! Lo! Obor kaba! Ruac ina.